Si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, kataken kami bujur Tuhan i bas penemanindu, i bas kegeluhen kami, i bas pepagi enda enggo ipepulungndu kami i bas Zoom aplikasi Tuhan, guna ngelakoken kebaktian Minggu i bas wari si sendah. E maka Tuhan, i bas wari pepagi enda Tuhan, erpengarapen kami Tuhan, pasu-pasundu, serayandu ras anak-anakndu si muat bagin i bas kebaktian bas minggu enda, emkap tim multimedia, organis, bage pe penaruh, serayandu ras liturgos, diaken Bapa Erdin Tarigan. Bage pe pendeta, calon pendeta kami Tuhan, anak kami Abigail Beru Tarigan. Pasu-pasundu Tuhan i bas persikapenna, gelah kerina persikapenna banci idalankenna i bas wari enda, alu labo lit kekurangan. Bage pe terpuji gelarndu i bas kebaktian i bas minggu enda, Tuhan. Bujur Bapa, Kesah Si Badia ngkuasai anak-anakndu bage pe serayandu i bas wari enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, man jemaat perpulungen Runggun Situlu Sada, Tuhan. Erpengarapen kami, Kam pasu-pasundu, Tuhan, i bas kerina persiapen jemaat kami, Tuhan, i bas ngikuti kebaktin i bas minggu enda. Kesah Si Badia ngkuasai perukurenna, pribadi lepas pribadi, gelah kerina banci mengikuti kebaktin minggu enda alu dem sukacita damai sejahtera i bas Kam nari. Bujur Bapa, enda pertoton kami, pengarapan kami i bas pagi enda, Tuhan. Pasu-pasundu, Tuhan. Bujur Bapa, enda pertoton kami i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, mari sipuji Tuhan i bas kebaktinta enda, emkap i bas Kitab Ende-enden 325 ayat 1, ipandu song leader ras organista. Mari sipebulat ukurta, sekali nari kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas erpagi-pagi nangkihna matawari enda Bapa, reh kami ngadap ngataken bujur man bandu. Kubaci kami pulung i bas Zoom enda kerina anggota ni perpulungen Runggun Situlu Sada. Ikut pe keluarga kami si darat nari, terlebih-lebih orang tua kami, Tarigan mergana Kabanjahe nari, bage pe kami si pulung kerina jenda. Ikataken kami bujur man bandu Bapa karena berekenndu denga kesempaten man kami lako nggeluhken kegeluhen kami. I bas kebaktin minggu kami, erpagi-pagi enda Bapa, itotoken kami man bandu anak kami Abigail si ngelai kami bas katandu, bage pe diaken kami Bapa Erdin Tarigan si ngaturken liturgi, kerina tim multimedia, bage pe song leader, ras kerina lingkungen, bage pe wifi, ipindoken kami man bandu, gelah Kam si nangar-nangarisa Bapa, banci ilakoken kami kebaktin kami enda sentudu peratenndu saja. Beken gegeh ras kengasupen man kami kerina, gelah banci kami ngikuti alu pusuh si meciho lako megiken katandu i bas pagi-pagi enda Bapa. Bujur Tuhan, alemi salah lepak kami, reh kami ngadap man bandu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu mabai keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanenta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta kerina. Terlebe sikataken selamat ulang tahun man Mamrenta ke-26. Hidup Mamre. E maka i bas tanggal 22 Agustus 2021, pengkhotbahta Abigail Kristi Epayona Beru Tarigan, peliturgi diakenta Mulyadi Tarigan, kepe Bapak Erdin. E maka seh kita ku Minggu tanggal 29, 2021, kerna pertukaren mimbar pertua diaken, pengkhotbah pagi, e kap diaken Resliana Beru Ginting i Runggun Tambun nari, bage pe kari perliturgina. Kerna persembahen-persembahen i bas sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Paipal Sinaga, keluarga Bapa Maria Purba, keluarga Bapa Putri Sinulingga, ras kerina jumlah ras peruntukenna enggo sentudu bage si tertulis i bas momonta. Sikataken bujur man Tuhan arah turang seninanta enda si enggo mereken persembahen man Tuhan. Toto kita gelah Tuhan si masu-masu kerina turang seninanta bage pe kita kerina. Bujur. E maka seh kita ku bas kebaktin-kebaktin PA-PA, perpulungen jabu-jabu, sektor Narogong, Rawalumbu, Bojong Menteng 1 ras Bojong Menteng 2, sesuai ras si enggo tentuken enda ilakoken via Zoom. Jadi ras persembahen-persembahen kerina enggo sentudu. E maka, kategorial KAKR. PA Remaja Klasis Bekasi Denpasar ilaksanaken wari Minggu tanggal 22 Agustus 2021 enda, pukul 13 seh 15 ilakoken secara Zoom. Duaken, sermon guru KAKR dilakoken Minggu tanggal 29 Agustus ibabai Pertua Bapa Ayu Bangun jam 20 WIB, e pe via Zoom denga. Teluken, PA Remaja Runggun dilaksanaken wari Sabtu, 4 September. Tuan rumahna Aldo Barus, pengkhotbah Pertua Bapak Ian Surbakti, pendamping Nande Ian Surbakti. PWG. Rajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting, ibenaken Aldo Barus, pengkhotbah Pertua Bapak Ian Surbakti, jam 14 WIB, ibabai Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, MTh, pelajaran 45 ras 46. Bahan materi hidup beriman dan hak asasi manusia, keadilan. Erlajar i bas minggu enda, 22 Agustus 2021. Erlajar katekisasi ilakoken secara Zoom meeting, ibenaken jam 14 WIB, ibabai diakenta Immanuel Sembiring, pelajaran 47 ras 48. Momo peduaken. Ipasu-pasu tumbuk anak turang seninanta si tergelar Amri Sinuraya, S.Kom., Permata Runggun Sitelusada, ras Eva Regina Beru Tarigan, ST, Permata Runggun Cibinong, ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 28 Agustus 2021, jam 7 WIB seh dung, ingan i Aula Hotel Dermawan Park, Jalan Bambang Madang, nomor 99, Sentul Selatan, Bogor. Dilanjutken bidang diakonia. Piga-piga wari si lewat, turang seninanta si tergelar Nande Ariana Limbeng, Bojong Menteng 1, irawat i RS Omni, Cikarang. Puji Tuhan, gundari enggo mulih ku rumah. Peduaken, paksa irawat turang seninanta anak kekelengenta, Evan Adrian Pratama Sembiring, Permata Bomen 1, i RS Metro Hospital Cikupa, Tangerang, diagnosa awal sakit asam lambung. Mari dalam das kita notoken gelah metir madan. Peteluken, paksa irawat anak kekelengenta Haga Sinuraya, Permata Rawalumbu, i Rumah Sakit Siloam Rawalumbu. Rencana pagi jam 11 WIB, lakukan tindakan operasi. Enda enggo erdalan alu mehuli. Peempatken, paksa irawat orang tua kekelengenta, Nini Karo Ayu Bangun, sektor Rawalumbu, i Primaya Hospital, kamar 361. Ulangi, kamar 363, Bekasi Barat. Ertoto kita gelah kerina turang seninanta enda, meter dak tambar si mehuli, bage pe meter ka ia madan i bas teruh pemasu-masu Tuhan. Pertukaran mimbar ku Gereja GBKP Runggun Tambun i bas minggu e pelimaken, kap Pertua Johannes Ginting pengkhotbah, liturgi Pertua Deni Abangun i bas tanggal 29 Agustus 2021. Bage pe man kam kerina si bas minggu enda ulang tahun, nomor 1 seh 13, ikataken kami, selamat ulang tahun man bandu. Panjang umur, sehat selalu. Sekali nari ikataken kami, selamat ulang tahun man Mamre pe-26-ken. Endam momo gerejanta si telu sada i bas minggu enda. Turang ras senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Si mbabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpentangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina i jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipekeke Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Mari perpulungen asa bancina tedis kita kerina. Mari siendeken kitab ende-endenta i bas 325 ayat 2 ras peteluken. Ibabai song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia si tuhu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tah pe invocatio. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kuan-kuanen 20 ayat 7. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249 ayat pemena seh 2. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedangNdu. Jinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah ate Dibata, Ia enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta? Paksa teneng. Dibata enggo mereken tanggung jabap si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu, subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna pegegehi pusuh, megati erban kalak ngelabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole ngejapken kinilangasupen ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 211 ayat 1 ras 2. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. Mari turang senina, sabancina tedis kita kerina. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si ngejapken salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku ndehken katana man banta, kerina si ngejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penembesndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut. Janah erpadan e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu ras jadi Dibata si nyusurndu." Yesaya 44 ayat 22 ras Kejadin 17 ayat 7. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 427 ayat 1 ras 2. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Ope denga kita ndekehken Kata Dibata si pemena, mari sidekehken sada pujin i bas anak kekelengenta nari, Karolin Manik ras Elsa Manik. Si pebulat ukurta, mari dage ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Terima kasih Tuhan buat hari yang baru Tuhan telah berikan kepada kami, buat kesehatan dan sukacita yang dapat kami rasakan di hari ini. Tuhan, kami akan memulai ibadah kami. Kami akan mendengar sebagian dari firman Tuhan. Kiranya firman Tuhan yang akan kami dengar dapat menjadi rema dalam kehidupan kami. Kami berdoa Tuhan untuk hamba-Mu yang akan menyampaikan firman Tuhan. Kiranya Engkau yang mengurapi hamba-Mu agar menyampaikan sesuai dengan kehendak Tuhan. Di dalam nama Anak-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Kekelengen Tuhan, bahanta i bas minggu enda ibuat arah 1 Raja-Raja 2, 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh kari ku ayat si peempatken. 1 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ku ayat 4, iogeken kami arah jenda. Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku ja pe kam lawes, sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa, asum ikatakenNa man bangku maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ngikutken pedah Dibata asa ukur ras gegehna lit." Terjeng je kata Dibata man banta kerina. Syalom, salam mejuah-juah man banta kerina. Adi pepatah ngatakenca, "Tak kenal maka tak sayang." Adi gundari kita enggo sitandan dan terlanjur sayang nina. Ya, kekelengen Tuhan, tema si seh man banta gundari emkap pedah sekalak bapa. Ya, adi ngerana soal pedah ninta. Man kami anak-anak Permata, kuakap enggo mbue pedah si kataken orang tua man banta. I jenda uga ternen, teridah sekalak bapa mereken pedah man anakna. Ketika kita berbicara mengenai pedah, nasihat, tersirat sebuah harapan, sebuah doa di balik pedah dan nasihat. Ada harapan seseorang yang memberi nasihat kepada si penerima nasihat. Terlihat ada dua pelaku di dalam satu kata, pedah, pemberi dan penerima. Man kam orang tua kami, akap kami enggo rusur kal iberekenndu pedah. Mon-mon la begiken anak i tengah jabu, mon-mon ngelawan kai ia. Tapi tek kami kam orang tua kami, la, tidak bosan. Tidak menyerah untuk memberikan pedah kepada anak-anak. Pedah e, akap kami pasti pedah-pedah si mehuli. Adi kam orang tua kami mereken man anak. Ketika seorang orang tua, bage pe nande, bapa i tengah jabu, berharap anaknya akan lebih baik dari orang tuanya. Anaknya tidak akan mengalami hal yang orang tuanya alami. Rusur kam orang tua kami mungkin mereken pedah. Nakku, erlajar kam. Nakku, ayo, tutusi erdahin. Ketika pedah itu sampai ke anak, harapan orang tua apa? Orang tua tidak ingin anaknya hidup dalam hal-hal, hidup dalam kehidupan yang susah. Nakku, itehndu kin marenda kami orang tuandu. Mamak dulu, nakku, bapak dulu, kuakap teman-teman Permata e rusur begikenna. Bapak dulu, mama dulu, sekolahnya itu jalan kaki, cari uang sendiri. Kami harus berusaha sendiri. Uang sekolah kami yang biayain sendiri. Dunge ku juma ka kami, dunge erdahin ka kami. Tapi anak ngatakenca, "Iya, Mak. Iya, Pak. Beda dulu, beda sekarang." Tapi i je tek kami, ketika orang tua memberikan hal-hal seperti itu, orang tua memikirkan, "Anakku, jangan sempat mengalami kesusahan seperti yang bapak dan mama sudah alami. Kam harus hidup lebih baik, berjalan terus." Apalagi gundari, teknologi semakin maju. Apa-apa semuanya serba instan. Pengharapan orang tua man anak-anak. Ketika orang tua memberikan pedah, tek kami, tutus kel ate orang tua kami e kepeken. Melalui hati memberikan pedah. Karena ada doa, harapan. I jenda, ketika orang tua memberikan pedah, lo kerinana ikutken anak, ntah pe ibegiken. E tek kel kami selaku anakndu tengah-tengah jabu. Selalu ada omong-omongan, "Iya, Mak, nantilah, Mak." Apalagi mungkin ya, si orang tua kami nande tengah jabu, ngerana tena lalap. Enggo pernah rusur sibahas i bas kita PJJ, Moria Mamre. Uga pengelako orang tua, bagaimana peran orang tua di dalam rumah tangga, di dalam mendidik anak. Uga sekalak nande mperdiateken perkembangan anak. I jenda teridah i bas tema pedah sekalak bapa, ibuat sada raja-raja. Uga Daud, sekalak Daud, sekalak Daud mereken pedah man Salomo anakna. Memberikan nasihat. Perbahan iteh Daud, Salomo e penerus. Salomo ini akan menjadi pemimpin yang besar bagi Israel. Janah kai harapen-harapen Daud selaku sekalak bapa man Salomo? Di sini kita bisa lihat bagaimana Daud memberikan harapan, doa man anakna Salomo. I jenda nina i bas bahan bacanta sada Raja-raja, lit empat. Lit empat harapan, ada empat harapan Daud kepada anaknya Salomo. Gelah anakna e kari jadi jelma si mehuli. Gelah anakna e jadi pemimpin yang besar, pemimpin yang selalu mengandalkan Tuhan, tidak mengandalkan kekuatannya sendiri, pemimpin yang berintegritas. Daud sudah mengalami asam pahit kehidupan. Daud sudah mengalami bagaimana menjadi seorang raja, bagaimana menjadi seorang pemimpin di tengah-tengah rakyatnya. I jenda igambarken ka, uga kam selaku Mamre i tengah-tengah jabu. Bagaimana seorang bapak di tengah-tengah jabu? Perlebe sinen, uga, bagaimana Daud memberikan nasihat-nasihat kepada Salomo? Empat si jadi penekanan i bas bacanta. Emkap sada, nina Daud, "Teklah dingen tetap ukurndu. Teklah dingen tetap ukurndu, Salomo." I bas sada Raja-raja 2 ayat 2 ndai nina. Kata tek dingen tetap ukur e sada pengajuk si penting si sehken Daud kempak Salomo. Kerina si ipeseh Salomo e erpalasken si enggo ialaminya, berdasarkan pengalaman apa yang sudah dia alami. Ketika dia jatuh, ketika dia gagal, itu menjadi satu pembelajaran bagi Daud. Itu jadi pembelajaran untuk dia mengajarkan anaknya. kerina idalanken. Apapun yang kam buat, nakku, kai pe si idalankenndu, Salomo, erpalasken kata Dibatalah, janah kam pe harus tek dingen tetap ukurndu man Dibata. Fokus tujuan adalah Tuhan. Si enda sendalanen ras ungkapen Paulus man perpulungen i Korinti. Nina, "I je teridah maka uga tangkas kata ras perbahanen, usihlah aku," nina Paulus. Terlihat ketika seorang Paulus sudah memberikan action, sudah memberikan contoh, la terjeng ngerana saja. I je itekanken man Salomo, nina Daud, "Usih aku, si mehuli e usih kerina. Kai si enggo kulakoken guna kemulian gelar Tuhan, e usih aku, nakku." Si peduaken emkap, ikutkenlah kerina undang-undang ras pedah Dibata. Daud erpengarapen maka Salomo i bas ndahiken dahinna, i bas ia memimpin Israel. Erpengarapen gelah Salomo e ngikutken kerina undang-undang ras perentah Dibata. Emkap palas i bas kegeluhen kita kalak Kristen. Apa yang kita perbuat, apa yang kita lakukan, apa yang kita rencanakan, harus kita serahkan kepada Tuhan. Harus berserah diri. Si peteluken emkap, pengajaren Dibata e ikutken asa gegeh ras ngasupndu. I je teridah ipetangkas Daud man Salomo kerna pemere Dibata si ialoken Daud ras kesusurenna. Lit kepe padan Dibata man kesusuren Daud. Nina, "E kesusuren kujadiken pemimpin. Kesusuren e kujadiken pemimpin man kalak Israel." Ketika Tuhan sudah mengkehendaki satu hal, yang kita perbuat, ikutken asa gegeh ras ngasup. Setia terhadap semua perintah-perintah Tuhan, setia terhadap semua jalan-jalan Tuhan. Ketika kita sudah mengandalkan Tuhan, setia kepada Tuhan, penekanan si peempatken nina, kesangapen ulih kalak si tek man Tuhan. Kita beroleh kesangapen. Kita beroleh kebahagiaan, sukacita dalam hidup. Labo kesenangenta saja, tapi betul-betul sukacita, bahagia dari hati. Tuhan sudah penuhi semua kebutuhan kita. E jadi penekanan Daud man Salomo. I ja Daud erpengarapen gelah kerina si iteruhi Salomo. Semua yang dipimpin oleh Salomo berjalan dengan kehendak Tuhan. Janah Daud erpengarapen biar semua yang dilakukan Salomo tetap mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. E enggo ialami Daud. Bagaimana Daud mengandalkan Tuhan? Daud merasakan Tuhan selalu mencukupkan. Tapi ketika Daud meninggalkan Tuhan, kai si terjadi? Ada satu hal yang membuat Daud begitu bersedih. Lit sada peringatan man Daud ketika Daud sudah meninggalkan Tuhan dan sempat lari dari jalan Tuhan. Minggu enda kita masuk ku Minggu Mamre. Man kam, Bapa i tengah jabu. Man kam kerina Mamre-Mamre si semangat. Selamat ulang tahun lebe man Mamre kami. Kuakap, akap kami umur 26 tahun ibereken Dibata man kategorial Mamre GBKP. Umur yang masih produktif, umur yang masih bisa berkarya. I jenda teridah maka Mamre harus ngusih Raja Daud. Uga kam Mamre tengah jabu. Bagaimana seorang Mamre memberikan pedah-pedah man anakna i tengah jabu. enggo nge iberekenNdu pedah man anak-anak i tengah jabu, man kerina, ntah pe permen, bebere, ntah pe anak bagelah. Ketika memberikan nasihat, ibagi pemena ndai lit dua kalak nih, dua peran. Emkap pemberi ras penerima. Berbicara tentang pemberi. Ketika Daud memberikan pedah man Salomo, i je ternen, teridah maka Daud orang yang berintegritas, orang yang sudah melakukan apa yang akan dia katakan. Omongan, perbuatan sama. Tangkas kata ras perbahanen. Makana pang Daud ngataken man Salomo. Daud sadar. Daud sadar kalau dia bukan orang yang sempurna, janah Daud sekalak bapa e, itandaina anakna. Dia tahu kelemahan dan kekurangan anaknya. Maka si jadi perenungen man banta kerina. Man kam Mamre. Refleksi. Sudahkah Mamre kami mengenal anak? Sudahkah Mamre kami mengenal kekurangan dan kelebihan anak? Gelah si e, jadilah Mamre si jadi usihen si mehuli. Bapa si erkemalangen man Dibata i tengah jabu, bapa si mengarahkan, menguatkan, dan mengajar anak. Jadi usihen nina e bagi Paulus ndai, "Usihlah aku," nina. Jadi usihen e, adi pengakap kami, harus tangkas kata ras perbahanen. Ketika kam bapa i tengah jabu, bapa yang memberi nasihat kepada anak, rusur anak e nilah. Sering sekali anak ini pergi. Kenapa? Karena dia tidak bisa melihat perbuatan yang dilakukan oleh bapana. Dia tidak melihat perkataan bapanya itu selaras dengan perbuatan. Adi suruhndu kin kami anak-anakndu kerina, nakku baca Alkitab, nakku rajin belajar, nakku giat, harus tetap berpengharapan sama Tuhan. Tapi apa yang anak lihat tidak sesuai dengan perkataan. Ayo nakku cepat bangun. Ayo nakku harus belajar. Tapi dia tidak melihat teladan itu dari seorang bapak. Teladan itu dari seorang orang tua. Jadi usihen. Adi terjeng biber saja. Nakku, belajar ya. Adi terjeng biber, terjeng biber ngenca. Nakku baca firman Tuhan ya. Terjeng biber ngenca. Adi la ilakokenndu. Mulailah dari diri sendiri, nina i bas lagu. Adi laguna nina, "Ku mulai dari diri sendiri untuk melakukan yang terbaik." Dari diri sendiri. Sebelum memberikan pedah kepada anak, mulai dari diri sendiri. Enggo nge kulakoken. Sudahkah aku selaku bapa i tengah jabu erkemalangen man Tuhan? Sudahkah aku menjadikan Tuhan palas kerina kegeluhenku, palas semua yang akan kulakukan? Adi ngerana kami tengah jabu, la sesuai ras perbahanen. Nina anak, "Bapak apa sih, Pak, yang enggak?" "Iya, Pak. Tahu, paham, ngerti," nina saja. Si peduaken emkap penerima. Anak e ndai si menerima. Bali bagi nina benih itabur. Si ibaratken benih e kap pedah. Ketika benih itu ditabur di tanah yang subur, tumbuh. Dia akan subur. Tugas orang tua. terutama bapa i tengah jabu. Bagaimana mempersiapkan anak, bagaimana mempersiapkan lahan itu menjadi lahan yang subur. Bagaimana mempersiapkan seorang anak bisa menerima pedah itu. Ketika sudah memulai dari diri sendiri, mari persiapkan lahan kita. Mari kam orang tua kami persiapkan lahan yang akan ditabur, lahan yang akan diberikan pedah-pedah tadi. Anak si bereken pedah. Bagi nina lagu Karo, ula terjeng bas biber ngenca. Lit nina, "Janji-janji si belaskenndu man bangku, buktiken dage kerina. Ula janji bas biber ngenca." Kam orang tua kami, ula ngerana bas biber ngenca, ada buktinya. Ayo, nakku, baca Alkitab. Lebih baik ketika kita berbicara, "Mari, nakku, ras-ras kita membaca Alkitab." Contoh kecil dalam keluarga. Bagaimana seorang Mamre tengah jabu, man kam bapa kami tengah jabu, memimpin, jadi pemimpin yang hebat. Gelah si e pe kerina jadi usihen man anak-anak ras keluarga. Janah tetap berkemalangen man Dibata. Si terakhir nina, Bapa si mengarahkan, Bapa yang menguatkan, Bapa yang mengajari. Alu dengan perkataan sue ras perbahanenndu. Melalui perkataan menenangkan hati seorang anak. Banci kuban kesaksin. Jam 7 pagi-pagi, ertelepon aku man bapa. Ningku, "Mbiar kal aku," ningku. "Pak, aku takut." "Kenapa, nakku? Kenapa takut?" Lang, sope lenga ikataken aku nuriken kata Dibata, aku santai. Enggo rusur, udah beberapa kali aku melakukan ini. Berarti aku bisa, begitu. Tapi tiba-tiba ada ketakutan. La siarap, la kal kuarap e terjadi. Ketika itu aku langsung, "Bapak, mis kal tenang. Pak, aku takut." Nina bapak kai? "Andalkan Tuhan. Jangan mengandalkan kekuatanndu, nakku. Tidak, tidak, kita tidak punya kekuatan. Tetap Tuhan yang kita andalkan." Jadi pergegeh man anak. Gimana seorang bapak i tengah jabu jadi pergegeh, mensupport anak, mendukung anak. Gelah anak e pe ndeher ras bapana. Bagi nina bahasa-bahasa gaul si gundari. Cinta pertama anak perempuan adalah seorang ayah. Cinta pertamanya. Itulah lelaki pertama yang dia cintai. Panutan utama, panutan pertama anak laki-laki, emkap bapana. Bagaimana seorang bapa berlaku di tengah keluarga, em ibaba anak dilaki ras anak-anak kerina ku darat. Ketika seorang ayah keras mendidik, tidak berlandaskan kasih, la teta mamang, anak e pe bagi jadina. Anak itu akan melihat. Karena apa yang dilihat lebih gampang ditiru. Mamre, bapa kami tengah jabu, daripada apa yang didengar. Nina pembicara merga Sijabat, percuma ngomong 1000 kata, percuma cuman ngoceh aja mama dan bapak di rumah, tapi tidak melakukan. Cukup satu kata, cukup satu perbahanen, satu perbuatan, itu sudah mewakilkan beribu-ribu kata. Jadi, man kam, Mamre kami, bagaimana usaha-usaha yang dilakukan? Uga kam banci jadi usihen i tengah jabu. bali bagi Daud, menjadi usihen bagi anakna Salomo. Dia ingin mengarahkan anaknya. Dia memberikan nasihat kepada anaknya untuk menjadi anak yang lebih baik. Pedah sekalak bapa e sangat berarti untuk kehidupan keluarga. Jarang min kam mamre kami ngerana. Jarang sekali ada mamre yang ngoceh dari rumah. Moria nge lalap ikataken. Tapi apa? Itu adalah peran. Harus ikut berperan dalam keluarga. Harus ikut ambil andil dalam keluarga. Lang ya, enggo ngerana mamakna. Terlihat mamre tidak mau ikut mengambil peran di situ. E maka man kam mamre-mamre kami si telu sada khususna. E pengakap kami enggo kap kam mamre jadi usihen. Mamre yang baik-baik. Mungkin nanti kita tanya anak KKR, "Gimana bapak di rumah?" Bage. Anak Permata, "Gimana bapak di rumah?" Jadilah mamre idola di dalam rumah tangga. Ketika anak ditanya, "Ise usihenndu?" Kalau dibilang, "Oh, si anu, yang di luar," tidak orang tuanya. Enggo banci kita berefleksi, berenung, merenungkan, "Maka la anakku nggit jadi idolaken aku," nin. Kenapa? Karena ketika kita, man kam mamre kami sudah jadi idola di dalam rumah tangga, kai pe nindu, ikutken anak e pasti. "Bapakku adalah pahlawanku," nina. Karena apa? Adi sinen realita gundari. Banyak sekali idol yang kita idolakan. Bali ras Korea, nina. Sekarang lagi tren zaman Korea. Bagaimana anak ngikutkan style, mengikutkan gaya, mengikutkan cara berbicara, mengikutkan, betul-betul melihat, meniru apa yang dilakukan oleh idolanya. Tapi idolanya la suruhna. La suruh idolanya, "Pagi kami pakai baju mbiring, kam pakai baju mbiring ka ya," la suruh idolanya. Tapi kenapa? Karena anak sudah mengidolakan. Perban jelma enggo idolakenna, berarti ia melihat, meniru. Erpengarapen kami pe, kam mamre kami jadi idola dalam rumah tangga. Idola labo saja artis. Adi sungkun kalak, "Abigail, sosok lelaki yang kamu pikirkan, bagaimana sosok lelaki yang akan menjadi panutanmu? Bagaimana?" Ketika aku mengidolakan bapak, aku akan mengatakan, "Bapakku." Dengan lantang dan tegas, dengan pede, pede saja dulu, nina. Bapak. E banci kari teridah arah akhir kebaktinta enda ise kin si idolaken Abigail e, bage. Itu, ketika jadi idola, otomatis fans kita ini, penggemar kita ini mengikuti. Syaratnya adalah tangkas kata ras perbahanen, sesuai yang dibicarakan dengan yang dilakukan. Ras kerina kai si ilakoken, erpalasken kata Dibata, membawa anak, membawa keluarga ke dalam jalan Tuhan. Erpengarapen kami man kam Mamre tengah-tengah jabu. Jadi usihen si mehuli. Jadi sekalak Mamre erkemalangen man Dibata. Jadi Mamre yang berintegritas. Jadi Mamre yang punya prinsip. Dan jadi Mamre, jadi idola rumah tangga di dalam keluarga dan di dalam masyarakat. Amin. Ras kita ertoto. Terima kasih Tuhan untuk segala firman yang telah kami dengarkan. Khusus hari ini Tuhan, kami mau berdoa untuk Mamre-Mamre seluruh GBKP si ulang tahun yang ke-26. Kiranya Tuhan yang memampukan Mamre agar menjadi Mamre-Mamre si erkemalangen man Dibata, menjadi Mamre yang berintegritas dan menjalankan semua perintah Tuhan dan menyerahkan diri kepada Tuhan. Ertoto kami, Tuhan, man orang tua kami, gelah jadi orang tua si mereken pedah-pedah si mehuli, orang tua yang menjadi usihen si mehuli di dalam keluarga. Mampukan kami, Tuhan, memakaikan firman Tuhan hari ini, agar dari firman Tuhan kami beroleh hidup yang lebih baik, agar dari firman Tuhan kami menjadi anak-anak terang Tuhan. Di dalam nama Anak-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Seh paksana kita ngakuken kinitekenta. Mari siakuken kinitekenta radu ras kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Pulungen kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si mpegegeh kita guna nehken persembahenta. O senina-seninangku, inget perkuah ate Dibata si mbelin si isehken man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1, 2. Iherta ngendesken persembahenta sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 450, 1 ras 2. Mari sisehken pertoton persembahen ras pertoton sapatta si bulat, si ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Jesus Kristus, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas kerina pasu-pasu pemere ras keleng ateNdu, si ngaloken kami i bas kami dalan kegeluhen kami. Seh i bas paksa wari enda enggo ka iberekenNdu kesempaten man kami, lako ngikuti kebaktin kami, lako ndekehken kataNdu. Kam si masu-masu kerina kataNdu si kuasaken kemahenNdu Tuhan, gelah banci pe ipakeken kami bas kegeluhen kami wari lepas wari, bagi si ngena ate Tuhan saja. Bage pe ngataken bujur kami man baNdu, i bas kerina pasu-pasu pemere ras keleng ateNdu, i bas usaha ras pendahin kami. Seh ka pe banci enggo ialoken kami sada bagin pemereNdu, janah enggo ka ipersembahken kami ndai sada bagin i bas pemere si enggo ialoken kami e. Pasu-pasuNdu persembahen kami, Tuhan, gelah banci pe ipakeken gerejaNdu setuju ras perten Tuhan. Bage pe pasu-pasuNdu gerejaNdu, pasu-pasuNdu kerina usaha-usaha ras pelayanen-pelayanen si silakoken gerejaNdu, gelah arah gerejaNdu pe reh teremna kalak si ngakuken kinitekenna maka Tuhan kap Juru Selamatna. Bujur Tuhan, bage pe mindo kami perkuah ateNdu maka Kam tetap si masu-masu bangsa ras negara kami i bas situasi si la kondisif i bas paksa si enda Tuhan, i ja pandemi COVID-19 sangana denga ndemi negara kami bage pe dunia enda. Mindo kami Tuhan, maka Kam si masu-masu pemerintahan kami, subuk i bas presiden, wakil presiden, bage pe kerina si ikut tugas guna kiniulin bangsa ras negara kami, subuk i pusat nari terus ku daerah. Kam si masu-masusa Tuhan, gelah banci ersada ukur ndalanken pemerintahan kami guna kesejahteraan, kinikeadilen, bage pe keamanan negara kami. Kam si masu-masu TNI Polri i bas ndalanken aktivitas pendahinna ras kerina tugas-tugas negara banci erdalan alu mehuli, setuju ras peraten Tuhan, gelah negara kami enda banci jadi negara aman sentosa, damai, setuju ras peraten Tuhan i bas doni enda, terkhusus i bas negara kami Indonesia, gelah kami tetap banci ndalanken aktivitas kegeluhen kami rikutken perkuah ate ras pasu-pasu Tuhan. Bage pe Tuhan, mindo kami perkuah ateNdu, Kam si masu-masu gerejaNdu, khusus GBKP si Telu Sada, gelah tetap ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan, guna kiniulin man sekitarna. Pasu-pasuNdu kerina pendeta, pertua diaken, bage pe kerina kepanitian-kepanitian radu ras pengurus kategorial, KK, bage pe KKR, ras kerina pengurus PJJ, gelah tetap ersada ukur ngasup ndalanken pelayanan gereja setuju ras peraten Tuhan, gelah arah GBKP si Telu Sada pe tetap reh belangna beritaNdu si meriah, janah banci pe jadi usihen man sekelewet kami kerina. Bujur Tuhan, i bas paksa enda lit piga-piga turang senina kami, orang tua kami, si lit i bas keadaan sakit. E maka, ema turang senina kami, Nande Aryani Alam Limbeng, i ja piga-piga wari si lewat irawat, janah enggo gundari enggo mulih ku rumah. Ngataken bujur kami man baNdu i bas kerina pasu-pasu si enggo berekenNdu i bas perawaten turang senina kami enda. Janah tetap kami erpengarapen maka Kam tetap si masu-masu i bas pemulihen kesehatan gelah sehat mejuah-juah ia. Bage pe man anak kami si tergelar Evan Andrean Pratama Sembiring, bage pe Haga Sinuraya. Enda pe tetap kami erpengarapen maka Kam tetap si masu-masu anak-anak kami enda i bas pemulihen kesehatenna, gelah banci pe dalan alu mehuli, setuju ras peraten Tuhan, gelah i bas paksa Tuhan pagi banci ka sehat mejuah-juah. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi orang tua kami, kekelengen kami, Nini Karo Ayo Bangun ras Nini Karo Prian Bangun, i ja i bas paksa enda irawat i Primaya Hospital Bekasi Barat. Mindo kami perkuah atendu Tuhan, dadapndu daging kula orang tua kekelengen kami enda, angkatkenndu sakit penakitna, pasu-pasundu kerina para medis ras pe peralaten kamar pangan, gelah i bas paksana pagi orang tua kami enda banci ka sehat, banci ka madan, mulih ku rumah, jumpa ras keluarga, dema erkeriahen kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bujur Tuhan, janah i bas paksa enda pe ibegi kami ndai berita kerna turang senina kami, keluarga Nande Tika Tarigan, i Medan Tuhan, i ja mulih, paksa mulih erkiteken orang tua kekelengen Ninik Bulang Tika enggo idilo Dibata. Janah i bas rencana mulih ku jenda, kerina kekelengen kami enda teluna, Nande Tika Tarigan, anak kami Tika Tarigan, bage pe Epan Tarigan, terpapar COVID-19. Mindo kami perkuah atendu Tuhan. Dadapndu daging kula turang senina kami enda, anak-anak kami enda. Pasu-pasundu kerina Tuhan, berekenndu kesehaten si sempurna, gelah i bas paksana pagi banci ka mulih Tuhan ku kuta kami enda Bekasi. Banci kami radu ras jenda guna tetap muji-muji gelar Tuhan saja. Bujur Tuhan, mekuah atendu, sampatindu Tuhan, senina kami enda Tuhan. Bujur Tuhan, janah i bas paksa enda, toto kami man turang senina kami si lit i bas ulang tahun Tuhan, ulang tahun ketubuhen, emkapken Regina reh la tersia beru Sembiring, Natangsa Sembiring Meliala, turang senina kami Ulih, anak kami Ulih Prislia Salsadina beru Ginting, M. Samirin Sembiring, Aldi Purnama Perangin-angin, turang senina kami Ruhina beru Tarigan, Nande Laurencia Kaban Sembiring, Daniel Pasarela Sitepu, Ani beru Ginting, ras anak kami Krisan Kalvani Sembiring, Agustina Indriani beru Sinulingga, bage pe Ramah, turang senina kami Ramah beru Sembiring Kembaren, anak kami Amri Sinuraya, Erika beru Sinuraya, endam Tuhan, turang senina kami, anak-anak kami si erulang tahun i bas minggu enda. Bage pe man keluarga turang senina kami si erulang tahun perjabun i bas minggu enda, emkap keluarga Bapa Lira Tarigan, keluarga diaken kami Kecita Sembiring, ras keluarga Bapa Nirmala Sembiring. Endesken kami kerina ku bas Tuhan, maka Kam tetap si masu-masu turang senina kami i bas ulang tahunna, i bas kegeluhenna, gelah tetap sehat mejuah-juah, ras ngasup ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur Tuhan, janah i bas paksa enda pe kami ertoto kerna turang senina kami si enggo nehken persembahenna, emkapken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhen, emkapken keluarga Bapa Pepel Sinaga, keluarga Bapa Maria Purba, ras keluarga Bapa Putri Sinulingga i sektor Rawalembu. Kam si masu-masu turang keluarga turang senina enda, gelah tetap sehat mejuah-juah, pasu-pasundu usaha pendahin, gelah arah usaha pendahinna tetap ia ndatken keriahen ukur, bage pe reh rejeki si simpar, gelah alu bage reh riahna ukurna guna nehken pengataken bujurna man Tuhan saja. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna rencana pemasu-masun anak kami si dilaki si dilebu, emkapken Amri Sinuraya ras impalna Epa Regina beru Tarigan i bas wari Sabtu tanggal 28 Agustus i Aula Hotel Dermawan i Sentul, Bogor. Kam si masu-masu rencana pemasu-masun ras acara peradaten enda gelah banci pe idalanken alu mehuli, setuju ras peraten Tuhan saja. Endam pengarapen kami, Tuhan, Mindo kami perkuah ateNdu, maka Kam tetap si ngajari kami si ndalanken, bas ngasup ndalanken si mehuli bagi si ngena ate Tuhan, amin pe i bas pandemi COVID-19 enda tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu ras ngasup ndalanken kerina aktivitas kegeluhen kami rikutken pasu-pasu ras perkuah ate Tuhan. Terkhusus kami ertoto man anak kami, Abigail Kristi Epayona Beru Tarigan, si 2 bulan enda enggo radu ras kami jenda, emkapken guna nehi persyaratan i bas perkuliahen nari, janah enggo banci pe ilakokenna pelayanan-pelayananna setuju ras pertendin Tuhan, janah i bas wari si pagi mulih ka ia, Tuhan, ku Jogja guna nerusken perkuliahenna. Mindo kami perkuah ateNdu, maka Kam tetap si masu-masu anak kami enda, gelah ngasup ndalanken aktivitas perkuliahenna setuju ras pertendin Tuhan, gelah i bas paksana pagi banci ka idungi alu mehuli. Bujur Tuhan, Kam si masu-masu perdalanenna mulih ku Jogja pagi, gelah banci pasu-pasuNdu pe alat transportasi si idalanina gelah tetap sehat mejuah-juah seh i Jogja. Bujur Tuhan, enda pengarapen kami, gelah Tuhan tetap si masu-masu kami kerina. Melala denga ate kami pindo kami man baNdu Tuhan, tapi tek kami beluhen kak Kam reh asa kami mindo, kerina enda labo peraten kami jadi, peratenNdu lah tetap jadi. Alemindu kami bas kerina salah dosa kami, gelah metunggung pe kami i adep-adepen Tuhan. Bujur Bapa, bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Perpadanen man Dibata, asa bancina turang senina, mari tedis kita kerina. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erpadan kami Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab si mbelin, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinNdu i doni enda. Kami pe erpadan Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanen man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 175 ayat 1 ras peduaken. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajar, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Seh kita pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketlah ku bas kegeluhenta, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kita setia ras cikep perpadanenta ras Dibata. Guna mpebegegi kita ndalanken si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu, ikawali dingen ipegegehi Dibata kita, guna ncikep perpadanen e ras bahanlah rikutken si ngena ateNa. Ia tetap ras kita seh kepudungen jaman. Amin. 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 Mari situtup kebaktianta bas wari enda, radu ras kita ertoto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si sembah kami i bas Yesus Kristus, ikataken kami bujur Tuhan, i bas penemanindu, i bas kami ngedungi ngelakoken kebaktian Minggu kami, Tuhan. Tuhu-tuhu Tuhan, katandu si badia jadi palas i bas kegeluhen kami. Pasu-pasundu Tuhan, maka e jadi motivasi ras semangat kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. Bapa, ertoto kami man serayandu si wari enda si ertugas, emkap si mbabai liturgi diaken kami, Bapa Erdin Tarigan. Bage pe anak kami Abigail Tarigan si mbabai renungan i bas wari si sendah. E maka Tuhan, pasu-pasundu anakndu enda duana Tuhan, i bas ia dalan kegeluhenna, i bas pelayanenna, tetap berekenndu gegeh ras kengasupen, gelah ia banci tetap ngelayanindu Tuhan, ras reh semangatna i bas ia dalani pelayanan Tuhan. Bage pe i bas keluarga diaken Bapa Erdin Tarigan, tetap pasu-pasundu Tuhan, berekenndu damai sejahtera, anak-anak pe tetap ipasu-pasundu i bas sekolahna. Bage pe man anakndu tim multimedia, ras si enggo muat bagin i bas ngaturkenca kebaktian Minggu bas wari enda Tuhan. Tetap pasu-pasundu Tuhan i bas perkuliahna bage pe pendahinna. Gelah ia pe tetap ngataken bujur man bandu. Bujur Bapa, bage pe man kami jemaat kerina, tetap temanindu i bas kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, tep-tep wari Tuhan, berekenndu sukacita dan damai sejahtera Tuhan tetap di tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Ya, selamat wari Minggu man banta kerina, sentabi, ula lebe kita ndarat i bas jumpa nari, erkiteken lit turang seninanta erbelas. Si pertama lebe, emkap erkiteken lit rencana i bas lit, bas momo, emkap anakta Amri, e maka erbelas kari keluarga Abang Bapa Sintia Sinuraya, bage si peduaken panitia kerja rani. Si peteluken kari, erkiteken nggo dung masa PKL i bas runggunta, E maka kari anakta Abigail Kristi Beru Tarigan, erbelas atena. E maka man bandu, turang senina kami, kekelengen kami, keluarga Babang Sitia Sinuraya, ipersilakan kami, Bang. Berikan kami waktu. Bujur. Sentabi, Bang, lenga buka mute-ndu, mic, lenga lit sorandu, Bang. Bujur. Ya, enggo. Oh. Enggo masuk, ma? Oh, Bang. Silakan, Bang. Ya. Selamat wari Minggu si mehuli man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Si niamati kami, permen kami Abigail Kristi Beru Tarigan, bage pe pertua diaken, multimedia, song leader, bage pe man banta jemaat si telu sada, mejuah-juah kita kerina. I bas kesempaten enda, kami keluarga Amri Sinuraya ngataken bujur man Tuhan ras man banta kerina. Ikut i bas live streaming GBKP si telu sada, erdandanken anak kami si ersura-sura erjabu i bas tanggal 28 bulan 8 tahun 2021, i Sentul Dermawan Park Hotel. Sekalian ndatken pasu-pasu i bas GBKP Runggun Cibinong nari jam 7 erpagi-pagi. Dung pasu-pasu langsung kerja adatna di tempat yang sama. Arapen kami banci kita pulung ras-ras guna ndungi peradaten kerja anak kami enda. I bas kesempaten enda, sentabi kerina man bandu i bas kami ngundang kam. Sebab terbatas kita pulung. Janah kami pe mindo maap man bandu la kerina banci ras i bas kesempaten e. Tapi mindo kami man bandu perpulungen si nikelengi Tuhan, segelahna sangap ia pagi man tikki perjabunna anak kami Amri ras calon permen kami, Epa Beru Tarigan. Jadi, i bas kesempaten enda, mbue kataken kami, enggo berekenndu kami erbelas, janah endam kami keluarga Sinuraya mergana. La kami mbue ngerana, selamat wari Minggu man banta kerina, sendah ka pe kari kita pulung i bas Cibubur Merga Silima, janah sendah ka pe ulang tahunna ka Amri Sinuraya. Jadi, man banta kerina, mejuah-juah, selamat wari Minggu, perpulungen gereja si telu sada si nikelengi Tuhan. Bujur ras mejuah-juah. Bujur, Bang. Toto kami, ya, la kerina prosesna, anakta Amri banci erdalan alu mehuli. Bujur, Bang. Jadi, silanjutkan, persilakan kami man bandu panitia kerja rani 2021, man bandu pertua kami, Pertua Jesaya Bangun, silakan kami. Bujur. Ya, bujur man banta kerina. Jadi, enda kami atas nama babah panitia kerja rani si lit bas gerejata Runggun si telu sada, sosialisasi i bas wari sendah man banta kerina ngawan perpulungen. Jadi, erpengarapen kami maka kita kerina banci buat ambil bagian amin i bas situasi si bagenda rupana. Dari skedul si enggo ban kami memang ada lit kemeloran karena aturna kami enggo masuk ku sektor-sektorta karena lit hal-hal tertentu janah acara, rangkaian acara bas gerejata pe cukup padat ya, mulai dari 17-an terus anakta ka sikap, e maka kerja rani ka. Tapi amin bagenda pe situasina, yakin aku, erpengendes kita man Dibata banci kerina kari erdalan alu mehuli kerja ranita. Ya, lanjut, Jol. Ya, enda karena pengalisi, karena kerja rani. si enggo ban kami, gua maka kita ngelakuken kerja nari. Oke, lanjut ya. Ya, karena waktu pelaksanaanna wari Minggu tanggal 10 Oktober melalui live streaming, bage pe lit opsi-opsi si deban. Seandaina pagi situasi berubah mehuli bas daerah enda enggo banci ka kita banci gerenda, e pe banci si rubah ka kira secara langsung kita bas gereja. Tapi seandai si gua pe kari keadaanna, telu ban kami opsi, adi la kari memungkinkan ka pe bagi kebaktian enda ka kari si ban acara kerja ranita. Terus benaken kari mulai jam 9 seh ngayak dung. Janah tema si enggo sehken gerejanta maba persembahan alu ukur meriah, Ulangen 16 ayat 9 seh 12. Janah subtema arah kerja rani enda sisaksiken maka Dibata tetap masu-masu kegeluhenta, seh maka kita ngasup nehken persembahan ukur meriah man Tuhan arah persembahan kerja rani, bage pe arah perbahanen alu nggeluh si sampat-sampaten, janah rencana pengkhotbahta e ma pendetata Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting. Lanjut ya. Ya, karena kegiatan-kegiatan si ban kita bagi enggo semal-semal, enggo semal si lakoken bas runggunta, enda pe labo melala perubahan lah, cuman karena situasi mungkin biasana kita langsung enda secara live streaming, tapi kerina rangkaian enda kegiatan enda si enggo biasa silakuken karena kegiatanta ibadahta mulai tanggal 10, perayaanna bage pe tanggal 10, karena persembahan bas jabuta lelang-lelang kari enda beru, karena si bage biasana persembahan bas jabuta masing-masing, luah ranita lebe selain amplop, adi amplop kari enggo bage biasa ka pe ia, digan kata wari sosialisasi sibereken kami kari amplopna, e pe secara teknis kari bas panitia kari kami lebih bagasen. Tapi skedulna enggo ban kami kerina. Jadi, enda bagi cidah bas gambar, barang-barang si kumpulken kita ya, persembahan bas keluargata masing-masing, enda pe erpengarapen kami man kita kerina, ambil bagian kita nehken barang, persembahan berbentuk barang, ntah kai si bas si ateta si persembahken bas kerja ranita, enda kari persada bas sakenndu kari bas pengurus PJJ, persada bas pengurus PJJ, jenari maka ipersada kami kari bas kepanitiaan kari kerina. Jadi, kerina kita tiap jabu kari. Enda bagi semal si dung kerina silelangken kang kari, bas pelelangenna kari, lit jenda bas pengumpulna mulai tanggal 5 seh ngayak 19 September, proses lelangna kari tanggal 26 seh 3 Oktober, enda pe secara virtual kang silakuken bagi tahun si lewat. Jadi, iban aminna bagenda pe situasi, kami mari sigerakken bas kita si la hadir bas sendah, bage pe kita kerina si sehken persembahan luah kerja ranita, maka e ka kita ka kari ambil bagian bas lelang-lelang enda ka. Terus jenari ka pe kari karena bas rencana pagi, asa bancina bas tanggal 10 nanai kita ngelelang barang, asa bancina pagi. Jadi sidungi pagi bas proses tanggal 26 seh ngayak 3. Erpengarapen kai si sembahken kita je kari enggo keri-kerina. Jadi bas tanggal 10 Oktober kari, jadi dia tading persembahan lagu-lagu nari ngenca kari. Bagi sidah jenda, anak KAKR bas fotota, bage pe amplop pe enggo kari bas kebaktian, bage pe si deban kerina. Jadi, erpengarapen kami man kita kerina bas sektor-sektor, bandu lagu-lagu persembahanndu pagi, jenari ka silelang ka, bage pe kam kerina kategorial, mulai dari Saitun, Mamre, Moria, KAKR, Permata, ambil bagian kita kerina, ban lagu pujinndu maka pagi silelang. Janah bage pe bas keluargata pagi kerina. Ntah lit kita bage-bage si sebelum-sebelumna, ntah bas jabuta lit teta si nehken puji-pujian teta, maka pe kari banci silelang, sisehken kari man panitia. Bagi sidah jenda dagam gambar-gambar si nakai bagi luah ndai kerina, enda lit parira ntah kai kerina, macam lah, ntah lit bas kita kari perlu aku enda nindu, banci ka kataken man kami panitia, ntah aku perlu kulkas nindu, banci usahaken kami, darami kami ka isi-isinaken kulkas, banci ka, tapi enggo lit si mbuatca pagi. Bagenda si rencana si ban kita kerina. Jadi, mari bas sektorta min kami lenga, ku sektor sosialisasi bagi kita si jenda, si hadir kita jenda, terlebih kita pertua diaken bas sektorta mari si iayahken kita maka banci kerina dalan alu mehuli. Endam lanjut, Jel. Ya, endam ia pengarapen. Terus, sada nari, endam panitia pagi lit luahna kaos. Jadi kaos enda sahken kami sada kalak ku bas sada jabu sada ngenca sada kaos. Tapi umpamana bagi kami merat dua, banci katakenndu man panitia, maka ban kami. Ade, banci pe banndu ukurenna, bagi aku ras luar dua te kami, aturna kami sada, kami dua ning kami, banci sisehken man panitia. Enda sisehken pagi luah enda man ngawan-ngawan perpulungenta kerina, ade, itung kami hampir 150 sekian jabu kita bas si telu sada enda, sisehken pagi, ya, gua kin kita ade kerja. Ya, si ngarap kami enda hargana 50.000. Jadi si mulih sumpitna nakin, ya. Adi lit buatenta, hargana sieteh 50.000, ya, tamanu 200.000, tamanu kari 100.000, reh rian ukur kami. Tapi amin bage pe gia, adi bas kita la lit, bereken kami kaos, la berendu si mulih sumpitna, e pe lo masalah. E pe lo masalah. Tapi adi lit buatenta, sangana ka banci berlebihen kita, ntah banci sisehken si mulih sumpitna, tehndu 50.000 ning kami, ulihkenndu 100, 200, e pe meriah ukur kami. Enda me kira-kira hal si banci pesah kami, enda kerna panitia ras, lanjut ya. Oke, karena time schedule si enggo ban kami, enda kari share kami bas WA GBKP, min izin kami man admin WA GBKP, maka kadi kerina enda time schedule si enggo rencana, maka si banci kita setehen kerina. Enda me kira si banci ipesah kami, ntah lit sungkunen man ban kami panitia kerja ni, ipersilakan kami. Sebelum si enda, silakan kami man kam Bapak Enjel, ntah lit tambahan man kam, bas kam nari. Silakan, Jel. Dari aku gak ada, Pertua, bujur udah lengkap tadi, Pertua. Oke, bujur. Ade, jadi serahkan kami man kita kerina bage pe kam BPMR Runggun si telu sada. Bujur. Bujur man bandu panitia kerja rani 2021. Man banta perpulungen, mari sidukung ras sitotoken gelah kerina persiapan kerna kerja raninta banci mehuli seh kari bas mata kerjana. Jadi, tah mungkin bas kita lit penungkunen, sila ilanjutken. Adi lanai lit, maka siterusken. Ya, maka siterusken ku anakta Abigail Beru Tarigan si bas wari si sendah enggo dung masa PKL-na, maka ipersilaken kami man bandu, anak kami Abigail Beru Tarigan. Ya, bujur man pertua lebe, perban nggo dipersilahken. Aku, anakndu, permenndu, beberendu, uga pe ganjang terukna tuturta. Aku sangat berterima kasih kepada jemaat GBKP Runggun si telu sada. I je aku tuhu-tuhu benar-benar merasakan diterima, benar-benar disambut dengan hangat. La pe kita jumpa berdempa ayo nina. Meskipun kita tidak bertemu secara fisik, dari Zoom saja, entah pe man kam orang tua kami, beberapa mungkin yang kita bertemu, berpapasan atau bagaimanalah pertemuan kita begitu. Kuakap ini tidak mengurangi sukacita kita untuk berkenalan. Ini tidak mengurangi rasa kekeluargaan yang ada. Aku pe awal tantangna ku jenda, langa kueteh. Nina surat arah Moderamen nari, itempatken kam ku GBKP Runggun si telu sada. Sini aku kubaca surat. I ja GBKP enda? Di mana ini? Teringet aku temanku mungkin, kupeseh salam arah Kendi. Kuakap orang tua kami inget denga Kendi. Kami berdiskusi dalam ketakutanku untuk berpelayanan, di dalam kekhawatiranku, aku jelmana lit sitik perpanikna. Suka panik tiba-tiba begitu. Kami sharing apa yang harus dilakukan, bagaimana kondisi di sana nantinya, apa yang harus dipersiapkan. Dan tiba saatnya aku melayani i bas gerejanta enda. Ketakutanku ternyata Tuhan tunjukkan jawabannya. Lo pedah kam mbiar nina. Karena ketika bertemu dengan jemaat, ih, jumpa kami sesama anak Tanjung. Tidak, la kuarap bage. Jauh-jauh ke Bekasi ketemunya sama anak Tanjung nih gitu. Ngomong sama bapak, "Pak, ternyata di sini ada mama dari Tanjung juga," begini. Begitu. Jadi aku merasa kalau i ja pe kita ringan, ternyata perkade-kaden e lo tidak akan hilang. I jenda aku enggo ndungi masa praktekku kurang lebih 2 bulan, bujur kukataken man kerina jemaat, terkhususna man pendeta selaku mentor, selaku pembimbingku i bas aku melaksanakan praktekku, bujur man kam pertua diaken si enggo mendampingi, bersedia untuk jadi tempat aku nanya-nanya begitu. Ini gimana pertua, ini gimana diaken? Enggo sabar kam, aminna ntah gia lit salahku bage ntah pengeranaku ntah merambit sakap, aku lit kap sitik merambitku. Mungkin terlalu banyak berbicara. Bujur ka man kam kerina orang tua jemaat-jemaat GBKP Runggun Sitelu Sada. Man perjumpanta i bas kategorial PJJ Narogong, PJJ Rawalumbu, Bomen Sada ras Bomen Dua. Kebetulan aku itempatken i rumah pertua Bapak Yan Surbakti di Bomen Dua. Ras kategorial Moria Mamre, Permata KKR Saitun. Man kam orang tua kami, Saitun, i ja minggu hari Rabu si lepas enggo udah dada-dada pertua Baba Bunga. Udah berpisah, aku pe enggo ngerana i bas tep-tep PJJ. Enda ermengkah kal ukurku, aku begitu sangat bahagia. Lanai kuakap senang, udah bahagia. Enggo bas pusuhku nari. Enggo keleng kal ateku adi nina khotbahku si pertama, tak kenal maka tak sayang, kita sudah terlanjur kenal. Enggo terlanjur sayang bage. Aku berterima kasih, ngataken bujur kal aku, enggo iolo-olondu aku alu mehuli, enggo ianggapndu aku anakndu, permenndu ras beberendu. Aku pe mindo maaf, ntah lit salah lepakku, pengeranaku, pengelakoku, si la bagi ukurndu, aku minta maaf, bujur enggo iajar-ajarindu aku, i bas aku ngelakoken praktekku. I je pe kari, mulih ka aku pagi ku Jogja guna nerusken studiku, guna nerusken skripsiku, gelah erpengarapen aku ras mindo toto man kam orang tua, gelah banci idukungndu aku alu toto. Semoga nanti skripsinya bisa kelar tahun ini, bisa maju, bisa selesai studinya. Enda kuakap si banci si kutambahi, mungkin ada tambahan dari Bapak. Ya. Khotbah ndai kuakap enggo ada yang menunggu siapa sebenarnya cinta pertama Abigail ini gitu. Mungkin Bapak bisa buka mic-nya. Enda Bapak, aku si nomor dua, telu kami sembuyak. Aku anak, aku ngenca diberu bagelah makana Bapak e idolaku kel. Enda ia, ya Pak, mau ngomong apa? Mungkin. Oke. Pertama lebe sikataken bujur man Dibata i bas kesempatan si enda. Kami situhuna ersentabi man Runggun si Telu Sada erkiteken perehna Abigail ku jena la tarohken kami, ras mulihna ngenca ersentabi. Jadi, em erkiteken suasana situasi si lit gundari. Pertama lebe, kupetandaken diringku, aku Tarigan bere-bere Ginting. Gelarku Mbisa Tarigan, anak lit telu. Dua dilaki, sada diberu. Abigail anak si tengah. Jadi, marenda pagit ning kami i tengah jabu, nungkun ia, "Kujalah aku PKL, Pak?" nina. Jadi, sura-surandu uga kin nakku ningku. "Kuja min pagi perpulungen si la nandai aku?" nina. Sibuk ia ndaramisa. Melala runggun enggo hubungina, ras lit halangen. Dungna itempatken ia ku Runggun si Telu Sada ena arah Surat Moderamen. Enca bage la iarap makana atena ndai i ja ia praktek, la lit si nandaisa, ternyata mulih ku kuta. Pengertin mulih ku kuta, melala jena anak Tanjung. Jadi, em kepeken makana i bas kita kalak Karo, kuja pe kita seh, kuja pe kita ringan, lit temanta i bas pengarak-ngarak Dibata. Jenda pertama lebe, sentabi kami man kam pandita si melayani i bas runggun GBKP si Telu Sada, enda berpamiten anakta Abigail ras pertua diaken si lit i jena, terlebih man silih kami, anak beru kami. I ja enggo ngalo-ngalo Abigail, aru mehuli. I jenda silih, bujur kataken kami, Dibata si masu-masu, Dibata si ngarak-ngarak. Bujur, si barem aku ngerana. Udah. Ya, terima kasih, Pak. Kekelengen Tuhan, Bapak ini sosok yang jadi panutan man bangku bagi. Kalau kita sitandan, janah aku berpengarapen ada waktu yang baik dari Tuhan, gelah kita jumpa, berdempa ayo. Janah sehat-sehat kita kerina, ras mejuah-juah. Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Amin, amin, amin. Bage pe bujur man bandu, abang kami si Renat. Ya, maka titik man bandu ketua runggun kami, pertua abang Bapak Ayu, mungkin lit pesan bas kam nari, Bang. Anak Abigail, bujur, Bang. Silakan kami. Ya, bujur ninta man Tuhan, berkena denga kesempatan banta, walaupun kesempatan terakhir untuk bertemu sama Abigail ya. Bukan terakhir, tapi sementara terakhir. Nah, jadi bas babah runggun nari, ngataken bujur kami, selamat ning kami man anak kami Abigail, kudungindu tugasndu sebagai mahasiswa, ntah gua gia pengalo-ngalo kami, kami pertua diaken runggun, nah, mohon maaf kami, ya, karena situasi begini kita belum bisa secara offline, bage pe ntah kami kam aktif i bas secara Zoom, i bas kegiatan-kegiatan pelayanan si enggo ilakoken. 2 bulan sudah kita bertemu, amin gia secara online. Jadi, Abigail, berita si mehuli lah babandu ku Jogja, berita sukacita, maka kita runggun si telu sada mehuli kerina. Bage pe man pendeta sebagai mentor, enggo kuakap la erleja kuga maka mehuli, semua sudah dikerahkan, Enda pe ngataken bujur kita man pendeta. Bage pe bas babah runggun nari ngataken bujur kami man bandu, pertua kami, pertua Bapa Ian Surbakti. Ya, si enggo bertempaten bas rumahndu anakta Abigail selama 2 bulan. Bas babah runggun nari, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan ersimulih man bandu pertua. Sehat mejuah-juah kam kerina, sada keluarga. Ngarap kami meriah ukurndu i bas 2 bulan anakta Abigail tading i rumah. Bage pe man banta kerina pertua diaken, sikataken bujur man anakta Abigail, enggo dungina tugasna. Bage pe man abang kami, impal kami, orang tua Abigail, kataken kami selamat, Bang, impal, kerna anakta Abigail, anakta ras-ras, kai si banci sampati kami, sampati kami asa gegeh kami. Bage pe adi reh kam pagi ku Pulau Jawa enda, singgahlah kam bas Situlu Sada. Oh, enda kepe gereja Situlu Sada enda atendu. Bujur. Sehat mejuah-juah kam i Kabanjahe kerina. Bage pe man Abigail, sehat-sehat kam Abigail. Seh pendidikenndu alu mehuli, la ndekahsa pagi enggo ka dung, e maka adi tempatken atendu pagi, tempatkenlah bas runggun Situlu Sada. Gelah jumpa ka pagi kita. La pe kam pagi jenda, kata wari paksa pe tetap kami ermeriah ukur. Welcome man bandu, anak kami Abigail. Enam si banci peseh kami, sehat mejuah-juah kita kerina, kam pe pagi selamat jalan. Besok diantar sama Permata ya? Malam. Siang mungkin, Pertua, ya, karena mau antigen dulu. Mungkin, oh, iya, udah ini, udah koordinasi dengan Bang Kristo. Oke. Jadi, ntahlah pagi kita jumpa, selamat jalan. Tuhan si masu-masu kam bas perdalanen, bage pe seh i Jogja, dum alu sukacita ras damai sejahtera. Enam si banci peseh kami, bujur ras sehat mejuah-juah kita kerina. Selamat wari Minggu, Tuhan berkati. Selamat wari Minggu. Wari Minggu, banta kerina. Ya, jadi kebaktian enggo dung. Jadi lit sada informasi sitik mengenai kebaktian KKR balita ras anak kecil, ilakukan jam 11 secara Zoom, ras jam 12 kari kebaktian remaja ras anak tanggung. Nah, jadi mejuah-juah man banta kerina, kebaktian enggo dung, tetap sehat, tetap semangat i bas dalani kegeluhenta. Bujur, Tuhan si masu-masu. Bujur, Pertua. Mungkin kita bisa foto bersama. Aduh, oh, iya. Dan kenang-kenangan untuk host mungkin, ya. Mungkin kita bisa buka kamera, foto bersama. Ayo, Abang. Oke, kita, oke. Kita foto ya, beri buka semua nih kameranya sebentar ya. Kita ada berapa nih? Tiga page. Sebentar. Oke, tiga, dua, satu. Ya, sebentar. Aduh, jangan lama deh. Bentar, bentar loh. Ini ya. Oke, bentar lagi. Lalu yang ke, oke, bentar lanjut. Yang kedua, page 2, tiga, dua, satu. Dah, lanjut yang ketiga. Tiga, dua, satu. Oke, bujur semuanya. Selamat sehat selalu. Oke. Bujur. Gwin. Udah gereja dia. Tutup ya. Oke. Iya, kita sudah mau menunggu. Iya. Terima kasih, semua Tuhan memberkati. Terima kasih, Abigail. Terima kasih, Mami. Selamat Minggu semua. Ya, ada yang mau nangis nih. Terima kasih. Nangis, nangis, nangis. Oh, mau nangis. Calon mertua. Calon mertua. Calon mertua nangis. Calon mertua. I love you full. Terima kasih, Gila. I love you full. Oke, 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 oke. Puji Tuhan. Haleluya. Puji Tuhan, puji Tuhan. Ya, ini mah.